إلهي نسأل بالاسم الأعظم وجاه المصطفى فرج علينا بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعمه فينا توسلنا به بكل أمر غياث الخلق رب العالمين وبالأسماء ما وردت بناصين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذا الخير وعلى هذه البركة وعلى هذا الاجتماع في هذا اليوم المبارك إن شاء الله تعالى. نسأل الله لنا ولكم القبول وأن يبارك هذا المجلس ويبارك في أصحابه والقائمين عليه والحاضرين فيه والخادمين له، آمين اللهم آمين. سمعنا هذه القصيدة المباركة تسمى الوسيلة، وهي قصيدة يتوسل بها ويستغاث بها بأسماء الله الحسنى أو بالأنبياء أو بالملائكة أو بالأولياء والصالحين، تسمى وسيلة. الوسيلة وسيلة للقبول، وسيلة لدفع الضر، وسيلة لجلب الرزق، وسيلة لطول العمر، وسيلة لحسن الخاتمة، وسيلة لقبول الدعاء، تسمى وسيلة. وساداتنا الباعلوي وغيرهم من الأولياء والصالحين أنشأوا مثل هذه القصائد، أشهرها هذه القصيدة التي مطلعها ببسم الله مولانا ابتدينا. هي مطلعها ليس إلهي من أسلك بالاسم الأعظم، مطلعها ببسم الله مولانا ابتدينا، وإنما هذا البيت مضاف ونحمده. أيوة توسلنا، هنا تسمى الوسيلة أنها بدأت بالتوسل. أيضا الشيخ عمر بن علي السكران، عمر بن علي من ذرية سيدنا الشيخ أبو بكر السكران، له وسيلة مشهورة أيضا بس طويلة ومجربة أيضا للقبول ودفع الجن والشياطين والسحر وغيرها. أيضا سيدنا الشيخ علي بن بكر السكران بسم الله أبدي في مقالي. هذه كلها القصائد الثلاث وغيرها من القصائد تسمى الوسيلة، يعني يتوسلون بها لنيل قبول الدعاء وخصوصا في آخر الليل في التهجد. Bismillahirrahmanirrahim. Qasidah yang tadi semuanya kita bacakan, kita dengarkan, itu adalah nama qasidah yang qasidah yang tadi kita bawakan, kita dengarkan semuanya. Qasidah ini disebut oleh orang-orang para ulama yaitu qasidah al-wasilah. Setiap qasidah yang didahului wasilah, lantaran kepada Asmaul Husna, kepada para nabi, kepada para wali, siapapun itu yang intinya adalah memakai lantaran perantara, maka qasidah itu disebut al-wasilah. Dari berbagai qasidah, yang paling terkenal qasidah-qasidah wasilah itu adalah qasidah yang tadi kita dengarkan. Qasidah yang awal baitnya adalah Bismillah maulana abtadaina, bukan ilahi nas'aluk bil ismil a'zam. Yang ilahi nas'aluk bil ismil a'zam adalah tambahan dari selain pengarang qasidah tersebut. Dan qasidah-qasidah seperti ini mereka para salaf suka untuk membuatnya. Di antara yang terkenal lagi adalah qasidah milik Syekh Umar bin Ali As-Sakran, yang qasidah itu fadilahnya sangat besar seperti hizib. Qasidah ini untuk menolak jin, untuk supaya hajat kita datang, untuk mengabulkan doa kita banyak. Tapi qasidah Syekh Umar bin Ali As-Sakran lebih panjang lagi. Kemudian ada yang terkenal lagi itu milik Syekh Ali As-Sakran.
yang sering kita baca, yaitu Bismillah abdi fi maqali. Qasidah yang awalnya Bismillah abdi fi maqali. Ini juga sama dan masih banyak lagi. Kenapa disebut al-wasilah? Karena supaya doa kita cepat terkabul dengan memberikan wasilah-wasilah untuk mempermudah rezeki kita, untuk memperpanjang umur kita, untuk supaya kita husnul khatimah, untuk supaya doa kita dikabulkan Allah. Semuanya ini kita memakai qasidah yang ada wasilahnya yang disebut qasidah al-wasilah. لذلك كانوا يحرصون على أن يأتون بهذه القصيدة في آخر الليل التهجد، كما هو عمل كثير من السلف البعلوي يحثون عليها أن يبتدئون قيام ليلهم بهذه القصيدة. أول ما يبتدئون بها بسم الله مولانا ابتدينا، أجل بعدين ما يأتي من وراءها من دعاء يدخل في بركتها. ولقد شرحها هذه القصيدة تلميذ الإمام العدني، القصيدة سيدنا الشيخ أبو بكر العدني ابن سلطان الملأ العيدروس الأكبر، شرحها تلميذه في كتاب اسمه كتاب مواهب القدوس في مناقب ابن العيدروس، كتاب في ترجمة العدني. وبعد أن ترجم العدني شرح هذه القصيدة، ما معنى بسم الله مولانا ابتدينا، كيف التوسل بالله، التوسل بالملائكة، التوسل بالأولياء والصالحين، مشروح في هذا الكتاب. الخلاصة أنه ينبغي الإنسان أن يواظب عليها يوميا وخصوصا آخر الليل، لأن فيها دعوات عظيمة جليلة وفيها ذكر كثير من الأولياء والصالحين الباعلوي والمحبين يتوسل بهم سيدنا الإمام العدني لنيل القبول. Mereka para salaf suka untuk membuka malam-malamnya tatkala selesai bertahajud membaca qasidah al-wasilah. Termasuk yang mereka baca adalah qasidah Bismillah maulana ibtadaina tersebut. Itu mereka baca supaya Allah mudah untuk mengabulkan doa mereka. Sehingga mereka setiap akhir malam setelah tahajudnya mereka membaca qasidah tersebut. Dan salah satu murid qasidah tadi kata beliau milik Sayyidina Adni, putra Sayyidina Abdullah bin Azizullah al-Idrus al-Akbar. Muridnya Sayyidina Adni memberikan syarah makna dari qasidah tersebut. Apa makna perkata ini disarahi di dalam manaqibnya Sayyidina Adni. Akhir dari manaqib itu disebutkan makna-makna atau syarah dari qasidah tersebut. Sehingga ini mujarab kalau kita mau membaca qasidah al-wasilah tersebut ketika akhir malam, kita setelah tahajud bacalah qasidah seperti itu, seperti yang dilakukan mereka para salaf. وذكروا بعض الحبائب سمعناهم والله أعلم القصة مذكورة ونرويها كما سمعناها، أنه توفي رجل في حضرموت في تريم فدفنوه، وكان هذا الرجل مخلط على نفسه. إيش معنى مخلط؟ يعني يخلط العمل الصالح والعمل السيء، كما هي عادة الناس كلهم الآن، خلطوا عملا صالحا وآخره عسى الله إن شاء الله أن يغفر لنا ولهم. غالب الناس هكذا يخلطون بين الأعمال الصالحة والأعمال السيئة. فهي طبيعة الإنسان الضعف، يضعف أمام الشهوات ويضعف أمام المعاصي. فلا بد الإنسان مهما كان قوي إيمانه لا بد أن يمر عليه وقت في زمانه يخلط شيء يخلط شيء من الأعمال السيئة بالأعمال الصالحة. لا بد أن يزل. ما في أحد ما يعصي الذي لا يعصي هم الأنبياء فقط المعصومون. أما البشر لا بد أن يزلون ولا بد أن يخطئون، ولو لم تخطئوا لخلق الله أناس غيركم فيخطئون فيتوبون فيتوب الله عليهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Diceritakan salah satu kisah ini terjadi entah bagaimana, tapi ini sudah terkenal. Mereka para sahabat meriwayatkan cerita tersebut, yaitu ada salah seseorang, dia ini amalnya bercampur antara baik dengan yang buruk, tidak tertata dia. Seperti yang kita lakukan, kita ini punya perbuatan baik juga punya perbuatan buruk, dan itu terjadi. Mereka yang maksum hanyalah para nabi. Nabi itu yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi manusia itu yang pernah melakukan kesalahan. Hampir semua manusia itu yang disabdakan Rasulullah bahwasanya manusia ini mereka punya kesalahan-kesalahan. Dari situ ada faedahnya mereka bertobat kepada Allah. ولا ينبغي للإنسان أن يقول على نفسه أو يفتخر أننا لا أعمل معاصي أو لا يستطيع الشيطان أن يغلبني أو أن يغلبني. لا، الشيطان يستطيع أن يضحك عليك مهما كنت عابد أو عالم أو شيء، لأنه له حيل كثيرة
متفرغ لإغوائك. قال واحد من العلماء: كيف لو كان واحد أراد أن يقتلك من البشر يريد أن يؤذيك، لو فرغ نفسه اليوم كله لأجل أن يؤذيك لا استطاع أن يؤذيك، يجلس عند شجرة، يجلس تحت بيت، كل ما تمر يؤذيك. فكيف الشيطان الذي هو متفرغ لأجل أن يغوي الإنسان، لا يأكل ولا يشرب ولا يذهب إلى أي مكان، همه ووظيفته هي أن يجعل الإنسان يسقط في حفر المعاصي فقط. لذلك ينبغي للإنسان كلما زل أن يعود إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة، يعود إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة فيغفر الله له. Jangan sampai di antara kita menyebutkan, saya tidak pernah maksiat sama sekali, saya tidak pernah berdosa sama sekali, saya tidak punya dosa sama sekali. Jangan, karena setan ini punya berbagai macam model-model ujian untuk mencoba kita, menguji kita, menggoda kita. Sangat banyak sekali. Mereka para ulama menyebutkan, seandainya ada seseorang ingin membunuh kita, apa yang kita lakukan? Apakah masih ada waktu untuk kita bersendaguro, kita santai? Kalau kita santai, pasti dia akan dengan mudah menemukan kita lalu membunuh kita. Lalu bagaimana dengan setan? Setan ini meluangkan semua waktunya untuk apa? Untuk menggoda kita. Tidak ada pekerjaan lain kecuali menggoda kita. Kita pernah melihat setan selesai menggoda karena capek, kemudian minum dulu lah, makan dulu, atau pulang dulu, nanti digoda lagi. Tidak. Semua waktunya dipakai untuk menggoda kita. Sehingga dari sini kalau kita sudah memang tergoda dengan setan, akhirnya kita salah, apa yang harus kita lakukan? Segeralah susuli itu dengan bertobat kepada Allah. لذلك جاءت قصة في أحد الكتب عن بعض المتصوفين، قصة غريبة سبحان الله، أنه كان هناك رجل يمشي في الطريق ثم قابل الشيطان، كشف الله له سبحانه وتعالى الحجاب فقابل الشيطان، لأن الإنسان يستطيع أن يشاهد الملائكة، يشاهد الشياطين، يشاهد الجن إذا أراد الله ذلك. فقابل الشيطان في الطريق، قالوا: أنت عدو الله، أنت لعين الله. قالوا: نعم أنا إبليس. قالوا: عليك لعنة الله، وماذا تحمل في يدك؟ كان الشيطان يحمل مفاتيح في يده، مفاتيح كثيرة، مفاتيح. ماذا تحمل في يدك؟ قال: هذه المفاتيح أستعين بها على فتح قلوب المسلمين لأجل أدخل وسطها، كلما جئت إلى واحد أفتح قلبه وأدخل وسطه. قال: والله يا أيها الشيطان بجرم لعين. قالوا: أنا فين المفتاح حقي؟ قالوا: أنت بلا مفتاح ندخل فيك بلا مفتاح، ما تحتاج إلى مفتاح. أنت قالوا الذي يكلمه، أنت ما تحتاج إلى مفتاح، أنت بسيط ندخل فيك مباشرة بلا مفتاح. لذلك ينبغي الإنسان أن يتنبه أن الشيطان ذكي جدا. Disebutkan kisah para sufi, ada seorang orang wali lah, hatinya bersih. Suatu hari Allah membuka hatinya, dikasyaf sama Allah, dibuka hatinya. Dan ini mungkin, setiap orang itu mungkin Allah membuka hatinya, kemudian dia bisa melihat malaikat, dia bisa melihat jin di sekitarnya, dia bisa melihat setan bahkan. Ini semuanya mungkin, dan ini bisa terjadi kepada siapapun. Dan ini terjadi kepada orang tersebut, wali tersebut. Allah membuka hatinya, dan pas dia berjalan-jalan tiba-tiba berpapasan dengan setan. Oh, ini setan, kamu terlaknat wahai setan, gara-gara kamu kita semuanya tidak bisa beribadah, dikata-katain setan. Terus dilihat, kamu bawa apa? Kok sibuk seperti itu? Menenteng kunci-kunci yang sangat banyak. Kata setan, ini kunci-kunci apa? Kamu punya kunci sebanyak itu. Ini kunci setiap hatinya manusia. Setiap orang kuncinya ada di sini, kuncinya fulan. Dia, oh seperti itu, iya. Supaya nanti setelah saya buka dengan kunci ini, saya bisa leluasa memasuki hati seorang, saya goda hati dia. Terus kunci saya, kamu bawa, mana kunci saya? Oh, kalau hatimu tidak ada kuncinya, saya masuk, keluar, masuk lagi, itu bebas bagi saya. Sehingga kita harus waspada. Jangan-jangan kita termasuk rumah yang ada kuncinya atau tidak. انتبهوا، حافظوا على المفاتيح حقكم، لا تجعلون يأخذها بالذكر. إذا كثر ذكر الإنسان هرب منه الشيطان. إذا كان كثير الذكر لا يستطيع الشيطان أن يجلس في مجلس ذكر أبدا، ما يستطيع. إذا كان مجلس ذكر وفيه الخير وفيه الصلوات وفيه القرآن وفيه التحليل وأهل الذكر حاضرون فيه، ما في غفلة، ما في هذا، لا يستطيع الشيطان أن يسيطر على أهل هذا المجلس.
Sehingga hati-hati, jaga hati kita semuanya, kuncinya kita jaga, jangan sampai tidak terkunci hati ini sehingga mudah dimasuki bahkan dikuasai oleh setan. Hati-hati, dengan apa cara kita mengunci hati kita sehingga setan tidak bisa masuk? Dengan berzikir kepada Allah. Zikir yang bagaimana? Zikir yang hatinya tidak lalai, tidak lupa kepada Allah. Sehingga perbanyaklah menghadiri majlis dengan hati yang tidak lalai, dengan hati yang ingat. Dengan seperti ini maka kita tidak tergoda oleh setan. Maka kunci ini kuat, sehingga peganglah hal seperti itu. Hati-hati, jangan sampai rumah atau hati kita ini terbuka sehingga kita tergoda oleh setan. ما جبنا بالقصة التي يروونها الحبايب. نعود إلى الوسيلة، وسيلة إلهي نسألك بسم الله مولانا تدين. قال هذا سمعنا بعض الحبايب يقولون أنه توفي رجل مخلط على نفسه، مسرف على نفسه، فلما قبر في قبره خرجت يقولون ملائكة العذاب تريد أن تأخذه إلى فين؟ إلى جهنم. ملائكة العذاب تأخذ أهل المعاصي إلى جهنم، وملائكة الرحمة تأخذهم إلى الجنة. ولما وصلوا أرادوا أن يأخذوه، خرج بعد ذلك ملائكة الرحمة يطلبون منهم أن لا يأخذوه إلى جهنم بحجة أنه يحفظ قصيدة بسم الله مولانا ابتدينا. فتكلم هذا الميت يعني في روحه رؤية، كأنها رؤية، يعني حد رآها عنه، وقال لهم لا أنا ما أحفظ قصيدة كلها، أنا أحفظ بيت واحد بس، ساتوا بيت بس، ساتوا بيت. وقال الملائكة وما هو هذا البيت؟ قالوا ذكر العيدروس القطب عجلة عن القلب الصداع، فغفر الله سبحانه وتعالى له ببركة هذا البيت. هكذا يروونها بعض الحبايب، والله أعلم، وكل شيء جائز في قدرة الله سبحانه وتعالى. Kita kembali kepada cerita yang awal tadi. Apa yang diceritakan mereka para habaib yang terkenal di lesan-lesan mereka, yaitu seorang yang banyak maksiat tadi, bercampur antara amal baik dengan maksiat, dia mati, dimakamkan di bawah tanah. Kemudian karena siksaannya harus pantas kepada dia, datang kepadanya apa? Malaikat azab untuk dimasukkan dibawa kemana? Dibawa ke neraka jahanam, mau disiksa. Malaikat azab sudah datang. Ketika malaikat azab sudah datang, tiba-tiba datang pula malaikat rahmat, membawa rahmat untuk mengajak orang tersebut masuk ke dalam surga. Kemudian bercakap-cakaplah di situ. Kamu kenapa datang ke sini? Karena dia pantas untuk masuk surga? Tidak. Apa alasannya? Dia ini campur amalnya baik sama buruk dan timbangannya kalah dia. Harusnya masuk ke neraka jahanam. Kata malaikat rahmat ini jangan. Dia itu punya kebaikan, mengalahkan yang lainnya. Apa kebaikannya? Dia hafal qasidah bismillahirrahmanirrahim. Kata mayatnya yang banyak salahnya tadi, enggak, saya enggak hafal, saya cuma hafal satu bait saja dari bait itu. Wa dzikrul aidrusil qutbi ajla, cuma itu. Ya enggak apa-apa, satu pun itu enggak apa-apa, kamu masuk ke dalam surga. Ini kudrahnya Allah mungkin. Nasallallahu al-qabul lana wa lakum wa an yarzuqna al-mahabba as-sadiqa al-mukhlisa lil awliya was salihin. La yantafi al-insan bil wali wala bis salih wala hatta bin nabi wala hatta yantafi billah wala qurbuhu min Allah wala bil islam illa bi husnul dhann. ينبغي الإنسان أن يكون عنده حسنه، لا يمكن حتى الله ما يعطيك شيء إلا إذا عندك حسن ظن، ولا تنتفع بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم إلا إذا عندك حسن ظن، ولا تجتمع ولا تنتفع بالأولياء والصالحين وتأخذ منهم المدد والبركة إلا بحسن حسن الظن. ليس مثله شيء، من أفضل الصفات، وهو أن يظن الإنسان أن في هذا الشخص سر وبركة ونور وهداية، فيطلب منه الدعاء أو يطلب منه النظر ويتبرك به ويتوسل به حتى الله سبحانه وتعالى يمن عليه بالقبول. ولذلك العدني ذكر سيدنا السقاف والعيدروس وشيخه الذي ليس هو من أهل البيت من المحبين الشيخ سعد في هذه القصيدة، وتوسل بهم أن الله يعطيه كذا كذا كذا، يعطيه الحفظ، يعطيه الذرية، يعطيه البركة. شوف سبحان الله، شوفوا حسن الظن كيف. وهو العدني هو قطب، هو ولي كبير جدا من الأولياء الكبار، كرامات كبيرة، ولكن مع هذا يتوسل بالأولياء والصالحين، يتوسل بجده السقاف، يتوسل بوالده سلطان الملاء عفيف الدين، ويتوسل بشيخه الشيخ المحب الولي الصالح الشيخ سعد بن علي. هذا درس لنا حتى نمشي على طريقتهم إن شاء الله ونعمل مثل ما يعملون إن شاء الله. آمين.
Semoga kita semuanya mendapatkan manfaat keberkahan dari mereka orang-orang soleh, mereka orang-orang alim. Amin Allahumma amin. Tapi jangan kita menyangka kita dengan seperti itu, kita dekat dengan orang soleh, kita kenal dengan orang alim, kita punya teman orang yang baik, kemudian insya Allah itu akan ngasih manfaat kepada kita. Tidak, semuanya tidak bisa bermanfaat kepada kita kalau di hati kita tidak ada husnudzon. Bahkan Nabi tidak bisa memberikan manfaat kepada kita kalau kita tidak punya husnudzon. Wali-wali mereka, para kutub, tidak bisa ngasih manfaat kepada kita kalau kita tidak punya husnudzon. Bahkan Rasulullah tidak ngasih manfaat kepada kita kalau kita tidak punya husnudzon. Sampai Allah pun tidak bermanfaat bagi kita kalau kita tidak punya husnudzon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita pandang kepada Allah, itulah yang akan kembali kepada diri kita masing-masing. Dengan husnudzon itulah semuanya akan menjadi indah kembali kepada kita semuanya. Sehingga kalau kita ketemu orang soleh, pandanglah dia dengan pandangan husnudzon. Kita yakini dia punya sir, dia punya keberkahan, dia punya manfaat, dia punya banyak hal. Dari situ akan muncul husnudzon dan akan kembali kepada diri kita masing-masing. Dan kita lihat tadi dalam qasidah tadi, Sayyidina Al-Adni berwasilah kepada 3 orang, mengkhususkan di situ 3 orang. Yang pertama adalah kakeknya sendiri, yaitu Sayyidina Segaf. Dan yang kedua adalah ayahnya, Sayyidina Sultanul Mala Al-Aidrus Al-Akbar. Dan yang ketiga, gurunya, tidak seorang sayyid, tidak seorang habib, seorang muhibbin, yaitu Syekh Sa'ad bin Ali Bamadhat Aswaini. Dia berwasilah kepada gurunya. Padahal kita tahu siapa Sayyidina Adni. Sayyidina Adni adalah seorang kutub, seorang walinya Allah. Walaupun begitu, beliau juga berwasilah. Nasallallahu an yaghshana bin nur insyaallah, an yatina qulub nadhifa salihah تحسن الظن بالمسلمين أجمعين، خصوصا الفقراء والمساكين الخاملين الذين لا يأبه إليهم الناس. هؤلاء ينبغي الإنسان أن يحسن الظن فيهم. نسأل الله أن ينور قلوبنا ويعطينا هذه المزية بخير وعافية، وينفعنا إن شاء الله بكلام سلف البعلوي، وأن يعطينا ويعطيكم البركة في جميع أمورنا في خير وعافية. بارك في الشيخ إن شاء الله في مجلسه، ويزيد خير وبركة ونور وهداية وصلاح. آمين اللهم آمين، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا قد عرفنا وأننا أسرفنا